Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Атәыла ахада иалхрақәа ҳтәылаҿы ицәырырго апроцессқәа ртәы Валери Бигәаа иҿцәажәараҿы. Абџьар ахархәара иахҟьаны иҟалаз ацәгьоурақәеи урҭ шаԥырҟәҟәаатәуи ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Абас ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла. Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко иусутә визит Аԥсныҟа. Аекономика, ҳтәыла аполитикатә ҭагылазаашьа, даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Ҳазҭоу амчыбжь ахыркәшамҭаз Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко Аԥсныҟа дааит усутә визитла. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи иареи еиԥылеит. Дара рылацәажәеит аԥсуа-аурыс усеицура азҵаарақәа. Иара убри аҽны Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои еиԥылеит. Аиԥылара далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Ирылацәажәеит аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәеи аусеицура аҿиареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Иара дырҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школи. Ашкол аҿы идырбеит Росатом абзоурала иаарту атом-класс. Кириенко ашкол адиректор ҳамҭас илиҭеит акомпиутертә класс азы асертификат. Асабша аҽны Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко даҭааит Аҟәатәи ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ахьдыргыло аҭыԥ. Агәаҭарақәа ирылахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәба, аекономика аминистр инапынҵақәа назыгӡо Кристина Озган, ареспубликатә хәышәтәырҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ерик Ҳаҭхәа, иара убас акапиталтә ргыларазы аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Агәаҭарақәа рхыркәшамҭазы Сергеи Кириенко ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. К сожалению, строительство этой детской республиканской больницы затянулось. Она уже давно была бы нужна. Поэтому то, что она затянулась, сейчас приведёт к увеличению стоимости. Я доложу президенту. Уверен, что мы решение оперативно найдём. Ну, а строители сейчас взяли на себя обязательство, что при выделении денег они до конца 26-го года обещают детскую больницу сдать. Ну, вот из этого и исходим. Ну, и мы сейчас говорили, вот, коллеги говорят о том, что крайне важно было бы сегодня в Абхазии сделать полноценный ситуационный центр, который обеспечивал бы возможность телемедициной подключаться к лучшим российским клиникам. Это не только про детей, это и про взрослых. Думаю, что мы быстро сможем это сделать. В России сегодня выстроены, отдельные поручения президента были. Очень эффективно здесь работает Москва, которая к своим клиникам и Минздрав России к федеральным клиникам обеспечивает из любого региона России возможность 24 часа в сутки, 7 дней в неделю подключиться и получить консультации лучших врачей, лучших специалистов. Но важно, чтобы в Абхазии была такая же возможность, и при любой экстренной ситуации можно было провести телевизионную консультацию, получить рекомендации лучших врачей. Сергеи Кириенко Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭа ашкол даҭааит. Иара аклассқәа дрыҩналан ибеит. Адыгеиа ацхыраарала ишьақәыргылаз аспорттә дәахьы днеит, арҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи драцәажәеит. Уи адагьы Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ ашкол ҳамҭас иеиҭеит акомпиутертә класс азы акомпиутер злархәаша аршаҳаҭга. Абар, маҷкоуп иаанхаз Аԥсны Ахада иалхрақәа рҟынӡа. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа еснагь ицәырыргоит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Аԥсны Ахадарахьы иқәгылоу акандидатцәа зегьы аԥсыуаауп, ҳҳәынҭқарра ашьақәгылареи аҿиареи рзы аџьабаа збахьоу роуп. Убри аан иаҳбоит еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿы рхы-рҿы аамыртӡакәа, иакәымкәа ианрыхцәажәо. Ас еиԥш ахымҩаԥгара аԥсуаа иаҳтәым, аԥсуара аламыс шьақәгәыҭс измоу ҳмилаҭ рзы иԥхашьароуп. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, аетнолог Валери Бигәаа ҳиҿцәажәеит ари атемала. Ажәытәӡа разҟаан аҳәынҭқар иалхра акәын. Аколхоз аиҳабы иалхра ныҳәак иаҩызан. Зегьы еиқәышаҳаҭны абри дҳахәоит ҳәа далырхуан дцаны, уи нас хыхьынтәи ианаауазгьы ыҟан, аха дара ракәын далызхуаз, абри далаҳхып ҳәа неибыҳәаны, реиҳараҩык абыргцәа рхы ааидкыланы, абри ҳара дҳахәоит ҳәа абри далырхуан. Абри ус иҟан. Иахьа нас ари иахьатәи адемократиа ала уахәаԥшуазар, уи ус акәым. Ари зегьы дызусҭзаалакгьы далырхыроуп. Ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны апрезидент иалхра иахьа аамҭа шыҟоугьы ҳара ҳзыҳәан дара акры аҵанакуеит. Ианакәызаалакгьы уи ҵак ду аман. Иашоуп, ажәлар зны-зынла агха анырхьуа ыҟоуп. Ажәлар ҳара ҳакәым, анемецқәа, акультура дуӡӡа злоу Европа агәҭаҵәҟьа инхо Гитлер далырхит, ршьапы иқәгыланы. Ус ианыҟало ыҟоуп. Аха ҳара уи анцәа иаҳхәырхәоуп, ҳәарада иаҳҭахызар, сыбза цәгьазар, аӡаӡала. Убри аҟынтәи абри даараӡа ҳахшыҩқәа неилаҵаны, ахшыҩқәа неилаҵаны, зегьы ламысла ҳазнеироуп абри аус. Ламысла, еиҭасҳәахуеит. Аламыс аныҟамла, иҟаҳҵо акгьы иаԥсаӡам. Ара сара схаан аиҳаби еиҳаби анеицәажәозгьы, иаҳҳәап, жәак бжьеигаларц иҭахызар, уа жәахьыла иԥысҟоит ҳәа иаҳәаны, жәак бжьеигалон, деизыӡырҩуан. Аиҳабы дгылан ажәа иҳәозар, аизара ду аҟны амц ԥыруазар иуаҳауан, пату еиқәырҵон. Аиҳабы дшеиҳабыз идыруан, аиҵбы дшеиҵбыз. Ус рҳәоит, ирҳәон, ажәытә иахьагьы ус иҟоуп. Аиҳабы аиҳабра анизныҟәга, аиҵбы аиҵбрагьы ныҟәигоит. Аԥсуала дааӡазар. Аԥсуалаҵәҟьа дааӡамзар, усҟан ари мраҭашәара аҟынтәи иаауа акультура убри иаҵагылоу, убри абираҟ абжьы шьҭыхны изку, ҳәарас иаҭахузеи, ииҳәалакгьы ҟалоит, ус иҟалаӡом. Ара ус еиԥш аицәажәара ԥхашьарами, ари еиҳаракгьы дызусҭқәада абарҭ еицәажәо? Абри анонимқәа ҳәа иҟоу. Рхы-рҿы ҳаздырӡом. Амаска рҿоуп, иубаӡом. Џьара ԥардак аҟны ицәыҵагыланы ицәажәоит, ирҳәалак ауеит, ишәаӡом, ҳарыздырӡом ҳәа. Уара, аӡәгьы уицәымшәар, иаҳҳәап, уицәшәаӡом, аха ухы уацәшәарами, анцәа уицәшәарами, аиакәым шԥоуҳәо, ԥхашьарами? Абри урысшәалагьы, иаҳараӡак сара сыгәы иалоу, аԥсышәала ирҳәар ҳара-ҳара ма иҳаҳап, аха урысшәала анырҳәалак адунеи зегьы аԥхьоит. Абарҭ роума уара аԥсуаа? Ааи. Аԥсуаа ҳәа изышьҭоу. Абарҭ роума аҳәынҭқарра ҟаҳамҵар ҟалом ҳәа иқәгылоу? Абри аҩыза азҵаара ақәдыргылоит дызусҭзаалакгьы. Даара иԥхашьара дууп, аиашаз. Маҷкоуп ибжьоу алхрақәа рҟынӡа. Ишԥамҩаԥаҳгара акәу ари аҽны, нас, аԥсуа жәлар ари алхрақәа, шәара ишәҳәар ишәылшои? Ныҳәак еиԥш имҩаԥаагароуп. Аха иҟоуп аха ззуҳәаша рацәаны. Уи ҳара иаадыруеит абри аҿатә аамҭа ааижьҭеи. Аҿатә аамҭа ҳәа ззышьҭоу, абри асовет ҳәынҭқарра анхыԥгыла ашьҭахьы, абри аҿатә аамҭа ҳәа сашьҭоуп сара. Абри ааижьҭеи ҳаргьы нас апрезидентцәа алаҳхуахьеит, адепутатцәагьы алаҳхуеит. Убысҟан абри аҽыхара ҳәа аԥсышәа, аԥсуа бызшәа иалоуп акы, аҽыхара ҳәа. Уи зыхҟьо ззырҳәо убриоуп, аҽқәа андырҩуа, аҽқәа анааԥсалак, аҿы кны, иаханы абри амбахь иргоит. Убри аҩызоуп иахьагьы убри ҳара ҳазҿу аҽыхара. Абри мчыла, уара, мчыла, изакәи уи мчыла? Мчыла аҭаҷкәым, иаҳҳәап, уи аҭаҷкәымгьы акәзамзаап, аха мчыла уи ауаҩы иԥсыҽроуп иаанаԥшуа. Ауаҩы зхы-згәы азҭоу, ианакәызаалакгьы мчыла акагь ҟаиҵаӡом, акгьы иҳәаӡом. Абри еизхәыцтәуп ҳара. Сара ажәлар уеизгьы-уеизгьы сҳәатәы харымҵеит ҳәа ҽыԥныҳәа ҟасҵаӡом, аха сеиҳабуп, 81 шықәса схыҵуеит. Сеисықәлацәоу ақыҭаҟынгьы имаҷуп уажәшьҭа, ақалақь аҟны иаҳагьы имаҷуп. Убри аҟынтәи сара ажәлар рахь схы нарханы исҳәо убриоуп. Дара сшәыҳәоит иахьынӡауала, шәынеиԥшьны, ҳаибабжьаны иҳамоу агәырӷьара, гәырӷьарак еиԥш, ныҳәак еиԥш абарҭ ҳаԥыларц, аҽыхара ҟамларц. Ари ицаны амашьынақәа ирықәтәаны ирҭаху аагәа ҳабар, абри иҭеи ҳәа ԥхашьароуп убри аҟаҵара. Даара иԥхашьара дууп. Избан? Уара, избанзар, сара шәсазҵаауазар, иахьа иқәгылоу акандидатцәа, президентрахь ицараны иҟоу акандидатцәа издыруа роуп. Ирыцқәоугьы издыруа роуп. Аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьуп. Аџьабаа збахьоу уаауп, ажәлар рзыҳәан, Аԥсны азыҳәан. Абарҭ иакәым ала урыхцәажәар ҟалома? Аҿаԥыц бзиа рымоуп. Ирҳәо рдыруеит, ирҳәо рдыруеит, Анцәа иџьшьаны, аиаша шәасҳәап, дара сара слак иакәуеит, сыбжьы зҭарыда ҳәа. Убасҟак дара зегьы сгәы рызҭоуп. Убри аҟынтәи абри ныҳәак еиԥш имҩаԥаагап, ламысла даараӡа сшәыҳәоит, ажәлар шәхаҵкы сцеит. Ирацәахеит абџьар ахархәарала ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара. Астатистика ҳахәаԥшуазар, 2024 шықәса рзы 23 шьауӷа ус хацыркын. Абџьар аҵәахра, аахәара, аҭира, аҭара, аныҟәгара уҳәа аԥҟара анормақәа ҳәаақәнаҵоит абџьар азы азакәан. Уи ламысла иақәныҟәо рацәаҩуп, аха хырҩа азҭо еиҳауп. Иҵегьы аԥкрақәа ралагалара рырӷәӷәара, мамзаргьы ҳахдырра ашьҭыхра. Ишақәнаго аус азыруазеи азакәан, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Хьымӡӷ умгааит, хьӡала угааит, рҳәон арԥыс даныҩеидаслак ихатә шәақь анирҭоз. Абџьар аныҟәгашьа, ахархәашьа аԥҟарақәа аԥсуаа ишыхәыҷӡаз ирыларааӡон. Уи аԥсуа жәлар реибашьратә культура иахәҭакын. Аамҭақәа зегьы рзы ҳтәыла иашьҭаз, изтәызтәырц зҭахыз рацәаҩын. Ус иҟалеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы. Аха уи анаҩсан ауааԥсыра рнапаҿы инхеит хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым абџьар. Атәыла анапхгара акырынтә аҽазышәарақәа ҟарҵахьан уи арылхразы, амҩақәа рыԥшааразы. Ирыдыркылахьаз ақәҵарақәа алҵшәақәа арышьҭуамызт, убри аҟнытә ихымԥадатәны иҟалеит абџьар азы азакәан аԥҵара. Акыр шықәса аус здырулоз адокумент рыдыркылеит Жәлар Реизара афбатәи аԥхьара адепутатцәа 2021 шықәса рзы. Да, и когда мы в шестом созыве пришли, естественно, я возглавлял комитет по безопасности, и этот закон, мы возобновили работу над этим законом, были привлечены юристы, мировой опыт, наш менталитет в ношении, есть ли возможность вообще у абхазского, есть ли возможность и желание бороться, изымать оружие или не изымать, как к этому относиться. Даара аимак-аиҿак зхылҿиааз проектхеит, уи иадгылоз реиԥш ирацәаҩын иаҿагылозгьы. Еилкаан абџьар аныҟәгаразы зынӡа азин арымхра, мамзаргьы ақәшаҳаҭхара шалымшоз. Абџьар еикәыршараҿы азин еимадара ҳәа ақәызҵоз анорма аныԥшуа иҟаҵатәын раԥхьаӡа иргыланы. Прежде всего, что делает, что должен был делать этот закон? Это, прежде всего, он, конечно же, регулирует правоотношения, возникающие при обороте оружия на территории Республики Абхазия. Закон не писался как запретный закон о запрете, да. У нас принцип всегда был, надо было запретить те или иные действия, и этот запрет никогда не работал. Мы написали закон разрешительный, да? Разрешительный, да, закон разрешительный. Как разрешается, какой принцип, как он должен работать, что для этого нужно делать, да, и кому это разрешается, да, чтобы нельзя же разрешить всем или запретить всем. Тем более, что мы не смогли за весь этот период времени, да, запретить ношение или там хранение оружия у населения. Азакәан анормақәа иҳәаақәырҵоит аҵәахра, ахәара, аҭира, аҭара, аныҟәгара уҳәа рыԥҟарақәа. Абџьар ахархәарала еихшоуп аграждантә, амаҵзуратә, аибашьыгатә, абџьар хьшәашәа ҳәа. Ари адәқьан аҿы иудыргалоит ашәарыцаҩ ихы иаирхәо амыругақәа зегьы. Еиҳарак азҿлымҳара змоу ашәақьқәеи атапанчақәеи ара ирымоуп хыԥхьаӡара рацәала. Уи зегьы аграждантә бџьаррахь иаҵанакуа роуп. Аха урҭ раахәара ус имариам. Азин аиуразы адокументқәа рсиа дууп. Уи адагьы абџьар аныҟәгаразы иаҭахуп уи ахархәашьа аԥҟарақәа рыршаҳаҭра. Он обязательно обязан предоставить заявление установленного образца на имя министра внутренних дел, документы, подтверждающие тот факт, что у него нет медицинских оснований и противопоказаний к владению оружием. Это наркодиспансер, обязательно справка, психдиспансер и акт о том, что он прошёл медосвидетельствование, не позднее, чем за 5 суток обращения в орган регистрационный. То есть он освидетельствовался, экспертиза показывает, что он абсолютно чист, и только после этого он обязан предоставить этот акт в регистрационный орган. Теперь по поводу той части, что мы, ну, не разъясняем как бы права. На самом деле ситуация немножко, ну, по-другому обстоит. Любой гражданин в соответствии с постановлением Кабинета министров, оформляющий нарезное оружие, обязан пройти проверку знаний и правил обращения с оружием. Это всё прописано в законодательстве, разработаны билеты в Министерстве внутренних дел, теоретическая часть имеется в виду, они выложены на официальном сайте МВД Республики Абхазия, правовым отделом они разработаны, комиссионно принимается экзамен правовым отделом совместно с сотрудниками отдела лицензионно-разрешительной работы. Более того, мы требуем у него заключения о том, что он прошёл тренировочные стрельбы практически в стрелковом клубе. Вот. Любой гражданин, который претендует на получение лицензии, то есть чтобы купить оружие, он должен сперва обратиться в орган и пройти все процедуры сперва. И только после этого он получает право приобретать оружие. А лицензии в магазинах, юридических лицах, которые осуществляют торговлю оружием, это очень жёстко и чётко контролируется. Они никогда не продадут вам оружие без лицензии на руках от уполномоченного органа. Абџьар аԥсуаа еснагь пату рзақәын. Аамҭақәа рҽырыԥсахит, аха абџьар ахь ҳцәа ҳда иалоу азҿлымҳара ҿымцәацт. Иуҳәар ауеит, иахьа ҩнаҭацыԥхьаӡа ирымоуп ҳәа. Уи ишақәнаго еиԥш, ашәҟәы иҭазгало шыҟоугьы, аршаҳаҭга змам еиҳа ирацәаҩуп. 10-тә аахыс ҳабдуцәа рҟынтәи абџьар есқьынагь аҩны иҳаман ҳара, ҳабдуцәагьы ныҟәыргон, ишныҟәыргозгьы даргьы ирдыруан. Уи уажәы аҩыза аԥсҭазаарахеит, иҟало жәбоит, ирацәаны ахҭысқәа иаҳгәамԥхо ҟалақәахьеит, аха уи досу ихы идыруазароуп ауаҩы, ус ауаа ахьеилатәоу абџьар ныҟәгара иашаӡам. Уи абџьар иахьҭугогьы иара акәамаҵамақәа амоуп, аԥсуаа аганахьала иаҳҳәозаргьы, ԥсуала, ҳаԥсуа азын аԥхьа ԥсуала исҳәароуп. Егьыс уажәы ауаа ахьтәоу аресторанқәа рҟны, акафеқәа рҟны уи абџьар уманы унеиртә еиԥш, нас уи не поддерживаю. Аҩны иҳамоуп, ҳауаҭахыра, ҳашьа иоума, ҳаиҳабы иоума, чара компаниак бзиа итәызар, қәа уи нас 10-тә аахыс ишааз ҳхысыр ауеит, бжьык ҳаргар ауеит. Егьыс аныҟәгара, ну, сазыманшәалаӡам, сара иныҟәызгаӡом, егьысҭахӡам. Иазгәаҭатәуп иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ацәгьаурақәа реиҳарак рҿы абџьар ахархәара шамаз. Ааигәа жәлар реизараҿы дҭархан адепутат. Уи ашьҭахь дук мырҵыкәа даҽа жәабжь хлымӡаахк рылаҩит ауааԥсыра. Аҟәатәи акаҳуажәырҭаҿы аиҿахысраан иҭахеит хҩык арԥарцәа. Уи еиԥш шаҟа, еснагь ас иҟоу ахҭысқәа рнаҩсан ауаажәлараҿы ицәырҵуеит азҵаара абџьар ахархәара ҳәа ақәҵара арӷәӷәара. Изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы, дарбанызаалакгьы иныҟәаҳгоит ҳәа рҽазыркуеит. Иахьа азакәан ҳалацәажәозар, Аԥсны азакәан бзиа ыҟоуп абџьар ахархәара иазку. Иаанхаз убри азакәан аныҟәгареи ацныҟәареи иаҭаху амчроуп иаҭаху, аилкаароуп иаҭаху. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ирымоу амч, ирымоу алшара рхы иархәаны, абџьар ишакәым иныҟәызго, зинда иныҟәызго ирыларгароуп. Уи аӡәгьы дазымгәаароуп, избанзар, уажә ааигәа иҟалаз ахҭысқәа зегьы иҳаҳаит, игәыҭшьаагоуп хҭысқәа. Апарламент ахыбраҿы ажәлар рҵеи адепутат иҭархара аума? Мамзаргьы ақалақь аҳаблагә акрыфарҭаҿы хәыҷи-ду иахьеиласуа хҩык арԥарцәа рҭархара уа акәу? Иуҳәаша ҿырԥштәқәа иааугаша даара ирацәоуп. Ари ҳара ҳзыҳәан гәаҟроуп, ари рыцҳароуп аԥсуаа ҳзыҳәан. Еиҳаракгьы абџьар ныҟәызгогьы аԥсуаа рмилаҭ ҳауп, ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа роуп, аха азин имамзар дызусҭазаалакгьы абџьар имхтәуп, аусгьы дақәыршәатәуп. Азин рыҭара вообще са сақәшаҳаҭӡам, уи хаан вообще иҟамлароуп. Шьурҭгьы аамзароуп, уи зықәнаго ҳазыхьчо роуп. Егьыс вообще анцәагьы иҭахӡам абџьар. Ҭаацәа ирыӡбароуп зегьы, ҭаацәа рҟынтә ицароуп вообще, садик аҟынтә ицароуп. Хәыҷы дышхәыҷу илуааӡароуп, ииҭаху закәу, иахьиҭаху, иахьикыша, иахьигаша, иахьибаша. Ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы абџьар аныҟәгаразы азин шыҟамгьы, уи аԥҟара хырҩа азҭо рацәаҩуп. Убри аҟнытә, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа ажәалагала рымоуп азакәан апроект аԥсахрақәа алагаланы арџьбара рзы. К закону действующей редакции у МВД есть поправки, и с учётом пожелания и чаяний нашего общества мы считаем, что эти поправки обязательно должны быть приняты. Допустим, возьмём прошлый год. За 2024 год было совершено из оружия, с применением оружия было совершено 23 преступления. С зарегистрированного оружия из этих 23 преступлений не было совершено огнестрельного оружия. Ақьаад аҿы инхаз азакәан алҵшәақәа еилкаауп, уи аус азыруша азинхьчаратә усбарҭақәа роуп раԥхьаӡа иргыланы, аха ҳара ҳҭакԥхықәра еиҵам уи аганахьала, иаҳхамышҭыроуп раԥхьаӡа иргыланы абџьар ашәарҭадаразы ишыҟоу. Сима Аргәынԥҳа, Рамо Камқьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.